Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, ul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i ssidireɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ggriɣ-d akk Rebbi n tlufa, di ddunit-agi n leɣrur, am win ma ɛerqen iselyan, anida yerriɣ d ugur. A Rebbi ɛzizen ayen akka, tiɣri-w tedda d uẓerẓur. Aql-am yesɣi gar isufa, gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur, gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ur ǧǧin imezwura ɣef ddunit-agi n lehmum. Yak si zik akka i telḥa, tewwir am teḥbult n uɣrum. Tarbegt ɣezzif tasa, anef ad yesserwet umcum, ad ifares kan taḍsa, skud mazal tagnit tdum, skud mazal tagnit tdum. Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i ssidireɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ayɣer tettafgem am ifeṭṭiwjen? Amgired deg yiwwas, u d amecṭuḥ, ad issedrem iseggasen n tdukli i ken-yezdin s tayri zeddigen. A Mass Aselway, tudert timsirin i win iceffun. Ala Rebbi sebḥanu ur yettɣalaḍen ara. U nekkni d imdanen. Acu n temsirt ɣef wacu la tettmeslayeḍ? Tameṭṭut-ik a teqqar, mačči tikkelt, mačči snat i teccḍeḍ. Werǧin terriḍ taqejjirt ar deffir, simmal ar zdat, am usafu. D tidet. Tikkelt-agi xellṣeɣ-tt, u yerna ɣlayet. U mačči s uṣurdi kan. Iruḥ ula d ameddakel. U yerna d acrik-iw. Yerbeḥ, yerbeḥ, d nniya. Massa, nebɣa ad am-d-nsel. Acu tebɣiḍ ad k-d-iniɣ, a Mass Aselway? Tamsirt d awal. Ma nefka-yas azal, s yis azekka ad tt-naf wa ɣ-tt-id-terr. Ma ur s-nefki ara azal, ad teqqim d isem kan. D awal deg umawal. Awal ata yenna-t-id wergaz-im. Siwa Sidi Rebbi ur nɣelleḍ ara. U nekkni d imdanen. I kemmini? Werǧin tɣelṭeḍ? Leɣlaḍ d tuccḍa, tirkabin a Mass Aselway. Ma teccḍeḍ teɣliḍ si terkabt tamezwarut, tzemreḍ ad tennefṭaleḍ. Ciṭaḥ n tullfa, ad teḥluḍ u ad tekkreḍ. Ama teɣliḍ si terkabt taneggarut, ad terẓeḍ deg wammas. Dinna, ur infiɛ ujebber, ur yenfiɛ uḥebber. Awal-im yeḥḍem mačči d kra. Mačči akka i nwiɣ ad iyi-d-tiniḍ. Sidi Ṛebbi d akrim u d asemmaḥ. U nekni nettṛebbi tiḥsifin akked ccḥani. Ayɣer? Win i k-yerran di ṭṭiq, ulamek ad s-tbuddeḍ littseɛ. Tesliḍ acu d-tenna tmeṭṭut-ik? D acu ara tessutreḍ deg-s? Kan Mass Aselway, ad s-iniɣ ndemmeɣ, ndemmeɣ u ndemmeɣ. Ula ma yella ssuref-iyi, wala ar xas. Ma yella tugi, nekk ulac d acu i texdem. Nekk i tt-iḍelmen. U ad rnuɣ ad s-ḍelbeɣ tuɣalin, ma tebɣa ad d-tuɣal. Ad tt-ɛahdeɣ s wuguren iɛeddan, ur d-ttuɣalen si ar zdat. Massa, d acu ara d-tiniḍ? A Cehran, ttxil-m amen-iyi. Ur yi-sseqdaf ara s wayen yezrin. Ad kem-ɛahdeɣ. Ad m-d-rreɣ iseggasen s lɛezz d liser. Wannect-a mačči d awal, s lefɛayel. Ssarmeɣ ad iliɣ d amnay n lxir gar-awen. D inigi n bennu, mačči n beṭṭu. Ssarameɣ tikkelt nniḍen mi ara d-tuɣalem ɣer dagi, ad d-tneṭqem s tuɣalin, mačči s beṭṭu. Ǧǧiɣ-ak lehna, Mass Aselway. Ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt a Mass Aselway. Ǧǧiɣ-ak lehna. Tanemmirt-ik. Ad ikter Rebbi lɛibad akka am kečč. Ruḥ d wayeḍ, ṣaḥḥit. Tura mi d-ruḥ, qqen lḥenni ɣef yimi-k. Sbeggen-d lehhu-k, eǧǧ-iyi ad weqɛeɣ weḥd-i. I lukan ad tt-neǧǧ ad testeɛfu ass-a, azekka, slazekka ad as-hedreɣ. D acu d ass-a, d acu d azekka? Ayɣer teǧǧeḍ kulci i uzekka? Ayen ilaq ad t-nexdem tura. Ah ruḥu, ah ruḥu, tbeddeḍ ɣef cinqar. Teṭṭfeḍ di qinuḥ, ulac wami ibeddlen ṛṛay. Ur ttɛeggiḍ ara. Kečč lḥecmat zedɣent udem-ik. Lukan ad k-tsal. Waqila d lɛib ciṭuḥ. D lɛib aṭas, mačči cwiṭ. D lɛib aṭas, aṭas. Nni-d Buḥu, tebɣiḍ ad d-mmeslayeɣ? Nebɣa ad d-nemmeslay, nekk akked-s. Kif kif, kemmini neɣ netta kif kif ɣur-i. Ay xti, Buḥu yebɣan ad d-imesli, meɛna yessetḥa. Ini-as a Buḥu, d weltma-k, mačči d lɛib. Acu tebɣam ad d-tini? Wekkileɣ-am Rebbi a Ṣara, tegreḍ-iyi di tjeɛbuṭ, terriḍ fell-i tadimt, tqeḍɛeḍ nnefs deg-i. Amek zgelli tenniḍ-iyi-d a s-iniɣ, tura qeḍɛeɣ deg-k nnefs. Win kan yumnen irgazen. Xeẓer tura, ah. Ulac acu fehmeɣ. Acu ad temzenuzem lḥenni akka dagi gar-awen? Nniɣ-as, am d-iniɣ, in-as a Ṣara, am d-ini Ṣara, in-as, in-as a Ṣara. Nebɣa am d-nini anṣuf yis-m, axxam d axxam-im, yernu ɣur-m ad tḥesbeḍ iman-im d taberranit daki. Ad ken-iɛuzz Rebbi. Wala nekk armi ẓriɣ acu yellan dagi, i d-ruḥeɣ ɣer-wen. Yeɣli-d uqraḥ uqerruy-iw. Ass-nni d imenqaren akka ten-d-yes. Ay, aqerruy-iw. A Buḥu, aqerruy-iw, a Buḥu. Dayen, yettqraḥ-itt uqerruy-is. D-ifk Rebbi ccfa. Ad ruḥeɣ ad ẓreɣ d acu i tt-yuɣen. Ruḥ. Wa Kamal, i taluft-iw anda akka tewweḍ? Ad teẓreḍ tinifift anda d-tɛedda, qrib i yi-tessebleɛ. F leḥsab akken akka d-teqqareḍ, ur texdimeḍ acemmek. Am win iheddren umɣar amcum, ad d-ismuqul la yeskuccum. Acu i k-id-qqareɣ? Anda-tt twafit? Teẓriḍ a Kamal, amer ttafeɣ ad d-ssemɣiɣ tafriwin, wa srifgeɣ syagi. Izad fell-i lḥers. Akken xas kkes aɣbel. Tura ad testafiɣ i taluft-ik. Ad k-d-awḍen lekwaɣeḍ, u ad tefrefreḍ, amek akka i d-teqqareḍ. Iha la ttṛaǧuɣ. Ḥader kan ad iyi-tettuḍ. Ad k-tettu lmut, nekk ur k-tettuɣ ara. Teẓriḍ a Kamal, ad d-uɣaleɣ ɣer wayen i yi-iceɣben. Iḥeṛṛem-iyi deg ugni n yiḍ. Ini-yi-d kan ma yella kra n lexber yellan ɣef Tinhinan. Annect-agi iceɣb-aɣ akk. Balak akteṛ-ik. Wa ad nadiɣ. Ad stehziɣ ɣef yir taɣawsa. Tagi xaṭi. Mazal yettqerriḥ-ikem uqerruy-im? Nekk i k-yuran deg unyir-iw, mačči ḥala aqerruy i iqerḥen. Ur zeɛɛef ara, ur zeɛɛef ara. Telzem-iyi tkeffart. A lukan ur tt-tawiḍ ara azekka, ar d nekk ara iruḥen. Wagi d ccɣel-iw, d nekk ara ihedṛen yid-s. Kkes akk aɣilif. Sya ar azekka ad nwali. Kečč aql-ak tenniḍ-d. Nniɣ-am azekka ad hedṛeɣ yid-s, wagi d ccɣel-iw. A Buḥu, aql-i ffɣeɣ, ɣur-k ɣef wayen akken i k-id-weṣṣaɣ akken. Ur ttɛeṭṭil ara akka. Ah, ma bɣiḍ ad ɛeṭṭleɣ ɣef taqufet. Akken a weltma, ad neqqim cwiṭ ad nehder. Imi tenniḍ a weltma, bɣiɣ ad m-d-iniɣ, am akka, اللهم صل عليك يا رسول الله. صلى الله عليه وسلم. Meḥsub, ḥṣuɣ, am akken, meḥsub, اللهم صل عليك يا رسول الله. صلى الله عليه وسلم. Ini-yi-d d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, berka-k tuzzya n wawal. D tidet, diri tuzzya n wawal. Win yebɣan ad s-yini kra i yiwen, ad s-yini srid, mebla tiggdi, mebla leḥya. D acu tettraǧuḍ ihi? Ini-d. Bɣiɣ ad m-d-hedreɣ ɣef uqcic-nni. Walaɣ tḥemmleḍ-t. Am akka, ǧǧan-t-id d lamana imawlan-is. Baba-s d yemma-s. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ad fell-asen yeɛfu Rebbi. D lamana kan, ya. Taɣawsa s wazal-is. Ɣef mi d akka aqcic agujil. Ḥemmleɣ-t amzun d mmi. Ɛziz fell-i mačči d kra. Akken yebɣu yili a weltma, aqcic-agi mačči d mmi. Awi-t ar wexxam-nsen, awi-t i twacult-is. Qqaren aẓar yettabaɛ tala. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Sefhem-d iman-ik. Ih, bɣiɣ ad m-d-iniɣ awi-t i ɛemmi-s, awi-t i twacult-is. Dinna d idammen-is, ur yettḥulfu ara i lɣiba imawlan-is. Ayɣer tebɣam ad yi-txedmem akka? Ayɣer i yi-txeddmem akkagi? Teẓram Nabil ḥemmleɣ-t. Teẓram ɛziz fell-i. Ayɣer ay tferqem yid-s? Ciṭ-agi tleqqimt yid-s dagi, ken-iqerreḥ lḥal. Am-qqareɣ a weltma, ur ttṛebbi ara tasa-m ɣef rbib. Agdud la qrib ad yuɣal alma d imawlan-is. Nehder d kečč ɣef tasa. Anda jerrbeḍ tasa? Anda jerrbeḍ tasa kan thedreḍ fell-as? Wama nniɣ-ak-d akka. Mačči d taselqebt i d ak-d-wteɣ. Imi kif kif-aneɣ, yiwen uɛekkaz i d aɣ-yewten. Ayen i d-nniɣ akka ur tfehhem ara akken nniḍen. Ur tfehhem ara akken nniḍen a weltma. Ssneɣ-k a Buḥu, d gma. Ẓriɣ mačči d lehdur-ik wigi. Kunemti s tlawin akka, akken bɣu nehder ad tfehmemt akken nniḍen. Kečč d lmuceggeɛ. Ɣef fehmeɣ tabrat. Ini-as, nekk akked Nabil ur nbeṭṭu ara alamma tferq-aɣ lmut. D acu i m-texdem Ṣara? Tbudd-ikem, tɛuzz-ikem, tquder-ikem, d acu i m-texdem? Tɛuzz-iyi, ah? Tɛuzz-iyi Ṣara, tquder-iyi. Iban. Iban uqader-agi i tqader. Iban. Meɛna kellfeɣ-as Ṛebbi. Kellfeɣ-as Ṛebbi, sennig Ṛebbi i s-rniɣ. Ẓid acu am-iniɣ. Xemmem mliḥ ɣef wayen i m-d-nniɣ. Voilà. I ukadu-iw? Ncallah lferḥ-im a yelli. I ukadu-iw? Neɣ a yelli ur tettuḍ ara. Saḥit a yemma Ḥebbu, ḥemmleɣ-kem. A tafruxt n yemma-s. Lukan ad teẓreḍ a Dda Ziri, win akkenni i yellan d awaɣzen ireɛɛed am yizem, amek yuɣal zdat-i, zdat le juge, ur tettamneḍ ara iman-ik. Meɛna ur ẓriɣ ara ma d tidet rran-t-id leḥyuḍ, neɣ d asteɛmel kan i yesteɛmil. Teẓriḍ, seg yiḍelli ur nekkini ttxemmimeɣ. D Kamal winna neɣ d wayeḍ? Lḥaṣun nekkini ɛerqent-iyi. Di leɛnaya-k a Dda Ziri, ma ur yi-d-tenniḍ. Dɣa yezmer ad yettu wuccen tidi-s? Ula d nekkini ruḥeɣ deg-sent. Amek ay d-terreḍ awal? Naṣir akked Nabil. Azul fell-awen. Azul a Nabil. Azul a Lila. Anṣuf yes-wen. Ɛeddit. Qqimet. Amek tettilim? Akken i s-ihwa Rebbi. I kečč a Nabil a mmi, ur k-yuɣ wara? Ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. I wergaz-im cwiṭ? Sliɣ-d ihlek umayen-agi iɛeddan. Imi yekker ur yuɣal ar lxedma ad d-nini cwiṭ. Ur iḍehher am lḥal. Axeddim n ṣṣeḥra mačči d ayen isehlen. D tidet. Ad ferḥen Yuba akked Dahima ad d-afen Nabil deg uxxam. Ad ẓren s acu yefreḥ. Iḥar mi ma ad d-naweḍ, yegguma ad yekfu lehdur. Yesɛa lḥeqq. D ayetma-s. Atan wwḍen-d, rǧu ad sen-d-ldiɣ tawwurt. Yemma, yemma. Ur ttagad a mmi, ur ttagad. Azul a yyi. Azul a yelli. Ah, azul fell-awen. Azul. Nabil. Ça va? Ça va. Azul, ça va? Amek tettiliḍ? Aql-aɣ. D tameṭṭut, Allah ibarek. Ad tt-ig Rebbi d tezmert-im. Dihya. Nɛam a yyi. Awi a yelli Nabil, mel-as taxxamt-is. Yerbeḥ a yyi. Aya Nabil. Kul ad teẓreḍ tin yeḍran uxxam n baba. Acu yeḍran d uxxam n baba-m? Nɛedda-d syin nekk akked Nabil, ufiɣ-t-id ihudd si lqaɛ. Meskin Nabil ur yefhim acemma. Iɣil d zzelzla. Akka, ayen teǧǧiḍ ad k-yeǧǧ. Wagi i d ugur n twelliyin. Nekk a wetma xaṭi. Asmi tt-ḥeḍren wayetma beṭṭu, nenna-yas nekk d yessetma, ruḥet ad tebnum. Ma d axxam baba ur iɣelli ara. Ad iqqim i nekkenti s twelliyin. I tura yella wi t-izedɣen? Ulac. Siwa nekk d yessetma ma nessefqed sya ar da. Tuɣal ar din. Lukan i s-nbeddu axxam baba, iɣelli ar ass-a. Gma iruḥ yebna anda nniḍen, nekk ur d-ssefqadeɣ ara maḍi. D wagi d leɣlaḍ-nneɣ. Wama xas gma-m yebna, u kemm tbeɛdeḍ, ilaq sɛid ad terzum fell-as. Akka, ulac win igan leqrar, mi yewweḍ ihi s amnar. D tidet. Izmer lḥal ur ken akka ara teḍru, ala ur s-nettli ara tawwurt i tikkelt ar tayeḍ. Alma iwet-ik wugur n ṭṭlam, aẓ-d acu i d azal n tafat. Aṭas i yettwaqelɛen leqlaɛ n ukfil. Neǧǧa tudrin, netbeɛ zzdeḥ n temdinin. Wala ukan ala axxam n lejdud i neǧǧa. Neǧǧa ula d tikli n tjaddit. Aha kan. Ula d imeslayen-nni swayes zuzunent tyemmatin. Ass-agi nezzi-as-d s weɛrur. D tidet. Ttxil-m, ttḥadar-iyi Nabil, ḥaca netta i sɛiɣ. Kkes aɣbel a wetma. Atan am mmi. Xas ad yellaẓ ur d-iqqar ara, d imsetḥi. Am qqareɣ xas kkes aɣbel a Naṣira. Atan am yiwen seg warraw-iw. Ḥader-iyi ttxil-m. Xas kkes aɣbel. Nabil! Nabil! Kif sefqadeɣ a mmi. Ussan-nni, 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 ǧǧan-kem ǧǧan-i, ussan-nni, Ǧǧan-kem ǧǧan-iyi ussan-nni, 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 ah, ǧǧan-kem ǧǧan-iyi. Ɣilas. Amek? Amek i teẓriḍ belli dagi lliɣ? Dayen, ɛeddaɣ ɣer yemma-k, tenna-yi-d ffeɣ kan s ugiṭar, ẓriɣ dagi ad k-id-afeɣ. Iban, ar dagi i k-id-ttruḥuɣ. Amek, yella kra umaynut? Sɣur-i ulac. I keččini? Yella ujdid. Aha. Ssawlen-iyi-d di la télé. I melmi? Ddurt d-iteddun. Nnan-iyi-d awi-yaɣ-d snat tezlatin. Ɛewqeɣ anta ara ferneɣ. Teẓriḍ amek? Yiwet d tagi. Ma tesɛiḍ tin akka i tkumpuziḍ ussan-nni iɛeddan? Awah, abrid-agi ad cnuɣ tizlatin-iw. Ih, xḍber aqerruy-ik. Abrid-agi nnan-iyi-d awi-d tawacult-ik d yimdukal-ik. Akka wa meqqar yid-i. Tanemmirt-ik. Dɣa, aḥeqq Rebbi ar d ak-sseḥmuɣ akk taqaɛet. Serreḥ-as kan 4-4. Daymi s-yenna umedyaz, tameslayt-nni d-yefrurin di ṣṣeḥ, ɣer ɣer-sen nitni telha kan i ccḍeḥ. Ad nekker kan ad nruḥ waqila, a Ɣilas. Akken k-id-wwḍeɣ, rnu ciṭuḥ, ad nruḥ. Awa, cwiṭ kan i yesɛan sser. Kker ad nruḥ, kker, axawi-tt. Démarrer, ay. Awa. Tewweḍ-d kan tmergeḍ-tt. Ziɣ aṭas n temsirin i k-iruḥen. Acḥal i turiḍ u mazal? Aṭas ay iruḥ ɣer uɣerbaz. Ur ttagad a mmi-s ɛemmi, atta dagi ɣur-k Dihya, ad kent-id-texlef yakk. I teqqar, mazal ur truḥeḍ ara? Mazal-ik da? Aya d nekk i t-yeṭṭfen, asmi timsirin i s-iruḥen. Mačči d lawan n temsirin, la yettarju imekli. Aya kra i d-aɣeḍ. Aya, aṭas i tessendaheḍ, tettaǧǧaḍ-nni ad yurar wala ad iɣer. I ma yewwi-kem nnif fell-as, ruḥ ad yi-d-aɣeḍ kemmini. Taqemmuct-im yiwwas d tafrafrt ara s-ḥukkeɣ. I Yuba ur tettceyyiɛeḍ ara, iniɣ imi yettɛeggiḍ tettaggadeḍ. Dayen, dayen, taḍa. Dɣa lehdur-agi ḥaca ass-a, ah? Ama ɣef gma-m, ama i yemma-m. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Mačči d kemm ay d-yefkan timsirin. Yekker-d ufrux ad iselqeḍ baba-s. Ssarmeɣ yal wa yules i leḥsab anda yecceḍ. U tuɣalem-d s umaynut ara yilin d ddwa, mačči d dda. Nekkni ur nelli ara d wid yettmuqulen ar lemri, yettwalin ar lemri yumsen, neɣ ar waman iluɣen, neɣ ad nɣer deg wallen, i wakken ad neḥṣu anda necceḍ iḍelli, akken ad nerr aḍar ass-a. Tella tuccḍa d tuccḍa, am akken i k-d-nniɣ tikkelt-nni iɛeddan a Mass Aselway. Yal iḍ itbeɛ-it wass, yal ass itbeɛ-it yiḍ, u yal ccedda tebɛ-itt talwit. Ulac ugur ur nesɛi tifrat. Tagi d tidet. Acuɣer amuqel ɣer yiḍelli yessetruy? Ma yella uzekka yesseḍsay-d. Tella teḍsa d teḍsa. Yessefk i umdan ad yessemgarad gar-asent. Ma d taḍsa i s-d-ittaḍsan, neɣ taḍsa i yettaḍsan fell-as. S leɛqel kan. Tikkelt-nni iɛeddan tessutreḍ-d tuɣalin. Wala ḥsab akka la ttwaliɣ ass-agi, mazal teṭṭfeḍ deg wawal-ik. Annect-agi d ayen igerrzen, d ayen yelhan. Mass aselway, am akken i d-tenniḍ tikkelt iɛeddan, nekni seg wid ibennun, mačči seg wigad yetthuddun. U ndemmeɣ. U d tidet ndemmeɣ. Ḥaca Rebbi d ameqqran, sebḥanu, ur iɣelleḍ ara. Wamma nekkini d amdan amecṭuḥ. Massa, ini-d d acu twalaḍ. Xemmem, meyyez, uqbel ad neggez. Ɣur-m ad tettu. Zemreɣ ad d-iniɣ ih. Meɛna ma yeqbel, acu ad as-ssutreɣ? Yerbeḥ. Mass aselway, qebleɣ kullec. Ayen ẓẓayen fell-as, fessus fell-i. Tamezwarut, ad yeṭṭaxer i tufriwin-nni-ines. U ad yeṭṭaxer i txidas n tkerkas i d as-yuɣalen d aɛeqqar. Tis snat, ayla-s d ayla-w. U ma yella yinig di tmurt neɣ berra n tmurt, aḍar-iw ɣef uḍar-is. Qebleɣ yakk annect-a. U yerna stenyaɣ fell-as s 10 iḍudan. Sani, uɣal s axxam. Naɛil i la iceggan ad. Send kan idrimen-nni. Awi-ten-id, ay, awi-ten. Nɛeb teḥwaǧ-aten. Awi-ten. Ruḥ s axxam-ines-nni, ruḥ-nni. Ya, ad ruḥeɣ ar uxxam u yas-nni kečč i ten-yewwin. Ruḥ ar da. Lukan ssneɣ nekk i ten-yewwin, ad teččeḍ tiɣrit, ha? Ad nwali. Ay, ar s axxam. Ad nwali. Ad teqleɛ tura. D Aziri, yak ur ɛeṭṭleɣ ara fell-ak. Lukan ad teẓreḍ anwa i d-yeddan yid-i, ad tedduqseḍ. Tamuffirt i ur tebniḍ. Azul fell-ak a Dda Ziri. Wellah ar k-cedhaɣ. Dda Ziri meskin, d win n yiḍelli d win n wass-a. I nekk ilaq ad ɛeddiɣ ɣer ccarika. Wali ma lacu am-d-awiɣ ma d-uɣaleɣ. Ala, ṣaḥit a Kamal, kullec yella. Ihi akka ar taswiɛt. Ar taswiɛt. Neɣ a Dda Ziri, lukan i theddreḍ ilaq ad iyi-d-tiniḍ. Ad iyi-d-tiniḍ d acu a-t-in ad d-tuɣalin akin Kamal. Axaṭer ula d nekkini ur ẓriɣ ara ma d ayen ilhan i xedmeɣ neɣ d... Alo, azul a Tinhinan. Amek tettiliḍ a tarwiḥt? Aql-aɣ labas, swal fell-am. Ha? Wellah, lukan am d-iniɣ d acu yeḍran, ur tettamneḍ ara. Nemsuɣal nekk akked Kamal. Ih, dayen, nemsuɣal nekk yid-s. Ah, ula d kemmini d acu n leḥmala. Tayri-s texsi deg wul-iw. Teččexčex. Texsi am tirget deg waman. Akka, dayen. Ciṭuḥ, ciṭ d nnuḥ, ciṭ d tismin n tmeṭṭut-nni-ines, ciṭ d lxuf. Ugadeɣ, ugadeɣ tameddit-iw. Ha? Wellah, lukan ad teẓreḍ amek i yuɣal, ur tettamneḍ ara. Ixuṣ kan ad yi-d-issuden iḍarren-iw. Acu ad am-iniɣ, tura ma yebɣa ad ihenni iman-is, aql-aɣ seg wid ihennan. Ma yella yuɣal ar leɛwayed-is, netta kan i ixesren. Tanemmirt a Tinhinan. Ih, akka ǧǧiɣ-am lehna.